You think kunena kuti this thing ndiyankhule modani ina mwina zitukuko zimatikanika kutipeza chifukwa cha anthu amene timayika kutsogolo. Okay. Ndi amene akugona so kwambiri kutsogolo chifukwa ngati aphungu azawo amadera ena amakwanitsa kupanga zitukuko iwowa mavuto awo ndi chani. CDF fundiyo tikayang'ana imakhala yofana na MP Williams. Iwowo yawo amapanga nayo chani imayenda bwanji. CDF palibe chimene chochitika ku Shire Valley. Palibe. Oh. Ayi. Choma madziwa Bonanza tu. Bonanza. Dzina lake ndi Nthanda Given Khumbanyiwa. Siwachilendo kwa enano akhala kwa chilendo. Yeyo amalimbikitsa ufulu wa anthu makamaka kuchigwa cha mtsinje wa Shire. Yeyo ndithu ndi activist wokonza mbindikiro wa eka. Sakufuna kuchigulu haya afuna eka yeyo eka. Akuti ndithu akapanga mademo yekha ku nthambi ya Roads Authority muzinda wa Lilongwe uko. Mtsikana ameneyo Nthanda amadziwika bwino pa masamba a mchezo pomwe amatulapo nkhawa za anthu amaboma makamaka akunsanje ndi kuchikwawa. Koma pano wati wapanga chiganizo chowafikira adindo ku ofesi zawo sopano kuti akamufotokozere yeyo malingaliro awo pa kuonongeka kwa misewu ikuluikulu monga Chipananga, Gwanda, Chakwamba Highway komanso Sidikimia Highway. Iye watinso akufuna Roads Authority nduna ya zachuma nduna yoona zomangamanga komanso mtsogoleri wa dziko lino afotokoze za milatho ya misewu 4 ndi Mtayamoyo kapena kuti Chilomo Bridge. Pakadali pano amaulendo achepetsa kugwiritsa ntchito mulatho wa misewu 4 omwe umalumikiza maboma awiriwa kamba kuti waonongeka ndipo pali chiopsezo kuti maulendo akhoza kusokonekera mvula ikayamba. Kumbali inayi anthu akupitirizabe kugwiritsa ntchito mabwato patadutsa zaka zisanu ndi zinayi kuchokera pamene Mtayamoyo Bridge inakokoloka. It means bridging inakokoloka after 5 years ago. Sinakhodzedwe pakana pano. Pamene pa Nthanda ameneyo mtsikana ameneyo wati achita mbindikiro masiku akubwera pofuna kudzutsa adindo kuti achitepo kanthu pa malonjezano awo okonza misewu Chapananga. Misewu ngati Chapananga, Gwanda Chakwamba Highway komanso Sidikimia Highway komanso milatho ya misewu 4 ndi Mtayamoyo. Zikuoneka ngati adindo atiwala kuno kunsanje ndi chikwawa ndipo ndikufuna kuwakumbutsa za udindo wawo komanso malonjezano awo, watero Nthanda Khumbanyiwa. Ero akuluakulu nkhani ndi imeneyi anthu tsopano anthu okhudzidwa ndi madera awo kuti dera langa lino sakufuna chigulu cha anthu sakufuna chani kungona kuti amene angandijoyine ndi yemweyo koma ndikuti ukamacha. Zimenezo ndithu mayiko ena amapanga anthu zimenezonso. Tinakuonetsanso video ku Kenya amene ndalawina amangu macha yekha uyuso akuita ukamacha yekha ku Roads Authority. Nde guys ena nsumo kumudziwa nkhani ina imene amalongosola zina zimene amalongosola ndi zimenezi. Guys, thank you so much. More video mpaka mapeto. Don't forget to like, share, subscribe and comment in the comment section. Malawian cameras 7 billion kunati mufamu mange chidisa. We understand that project it has been on the paperwork for 2 years. Siru kudziwa kuti 2 years yo zimachitika njani for paperwork even a week or 4 days or 2 days imatake. You think kunena kuti this thing
ndiyankhule modani, it's a long timing and not smart way. Chifukwa ine ndikanakhala a part of anthu amene mukupanga maplan ama project amene I could have said first thing chomwe chikufunika mbali yako amale mugwanda chakwamba ndi highway, nsewu suli bwino. Tikachoka pamenepo what's next chomwe chikufunikira kwambiri? Njala. Bwanji budget tiyitrimwe, tipange budget yonena kuti at least ndrama inayi tigulira anthu chakudya, apume kudya mangu awisi, famano afika pozizira fa chokudya mangu awisi. Takumbukirani malonjeza amene munalonjeza, munanena kuti this year ma budget onse amene akhala kudutsa mbuyo, to be honest, ma project agwanda chakwamba highway, Sidikimia highway, kani Mikalango highway, bridge, Chapananga bridge, those project adalimo. Kodi where are you all this time? You're coming with this project in the rain season time. Ntayo say munali kuti you're coming pamwe tikupita kunyengo ya zisankho. Mufuna Mungu atipusisaso ngati moti napusisidwira ma project yena. Anthu veru lili ninjara za ma project akulu. Kodi bwanji mutrime budget ndrama inayo ipite ku ma project yena. Kaya mutrima kasi mugula chakudya, kaya mukamanga misoforo bridge, at least mvula people should be safe. Chifukwa bado masibaja panangothiridwa doti. Pamaduka mosakhala bwino osatimangira ku bridge ya Nzeru bwanji. Taonatu bridge ali kubula yomwe inaduka nthawi yofanana ndi ya misoforo. Bridge ali kubula nakonzedwa kale. And we have seen one of our brothers was there ukasegulira, which I believe mwina naye sontima unasupuka kono ri anthu andayikidwa bridge yabwino azibalanga bridge alibi. Nyengo ikubwera ndi ya campaign, and I know kuna kuti budget yomwe ikubwera ndi ya campaign. Tifuse nawo kunena kuti kodi anthu ashire vale mukwaganizira bwanji rain season ikubwera. Chifukwa sewa gwanda chakwamba highway ndi kumwe kufunika kwambiri. Fa kumene kuja kumvula ikagwa all 1 week anthu amakhala ali stuck ukanika kuyenda ma business amayima. I understand and tena manena kuti ama roads authority amona kaya kuti how busy is the Lord. Ifeso misonko yatuti mabereka, ifeso mavote yatuti mavote. So those things matters as well. Kumene kujaso ndi kumwe kuti anthu amapanga ma business kuli miyo ya anthu siyoma kufunikira zinthu zofuniza bwino. Now you need to sit down. Kumeneko mukuziwana mukhale pansi nkunena kuti kodi chinthuchi tachipanga munthawi yenenera, kodi pa mavuto onse akunsanje is it right kuti chinthu chichi chikhale choyambirira kapena zinas? Because that's a long bad timing. And if you are a daughter or a son of Shile Valley and you are the one amene unabwera ndi idea iyi, shame on you. Because mavuto akwanu kwadziwa. And I know kunena kuti alipo son of and daughters of Shile Valley, you are part of it. Mukwapu sisatu anthu mukwana misi muzauza chungapo kuti anthu akwatu ABCD, anthu akwatu ABCD. Musango pangira kuti mufamu pezepo tindalama toti mpangire makampeni anu olo mufuna muda And please ma project amene wawa pasani ma contract amalawi muno. Musapasa ndongo obwera uchokera kunje cholinga zingotibera ndalama kumamanga zinthu zosalimba. No, learn to support ma contract amalawi muno. Tili nawo sodziwa kuchita ntchitozi. Samango pasa anthu fo chonena kuti mufuna kuinapo mfa kudyapo. No. The 2.7 billion mabwana, that's a lot of money. Anthu akudya chitezoko, anthu akufani njala, anthu akudya mangozi patala mulibe mankhwala. Achisena pali mawu amanena kuti mwadiya umbajana na makhonyo. Ngalawa imadzaza ndi katundu siyana-siyana. Kuchoka kwa dzulo
anthu apereka maopinioni awo osiyanasiyana. Ngati muli anthu okumva, sit down and pick those opinions. Mujikhalire basi. Otherwise, wrong timing. You are not smart. Like, share, allowing cameras, right.